Güei vengo a contavos daqué bien interesante. ¿Sabíais que los eSports podríen llegar a los Xuegos Olímpicos? The IOC Executive Board has today created Olympic Esports Games. This decision will be put forward to the next IOC session in Paris for approval. Asina ye, el Comité Olímpicu Internacional ta a punto de votar si incluyir los eSports nos Xuegos Olímpicos de París 2024. Ye que imaxínate ver, yo qué sé, Mad Lions Koi nes Olimpiaes. ¿Nun sería una fantasía? Tomóse la decisión de facer esta votación porque algunos espertos entienden que la inclusión de los eSports nos Xuegos Olímpicos podría atrayer una audiencia más moza. Sí que ye verdá que pel momentu solo planteguen la inclusión de aquellos eSports rellacionaos colos deportes más tradicionales. ¿Podría significar que van meter xuegos como FIFA o NBA 2K? ¿Gustaríate ver eSports nos Xuegos Olímpicos? Déxame la to respuesta nos comentarios.